Қазақстан Республикасының заңдары экстремизм мен терроризмнің барлық көріністеріне тыйым салады. Осымен байланысты іс-әрекеттер үшін мемлекетімізде қатаң жаза қарастырылған. Кез келген араздықты тудыратындардың барлығы терроризмге шақыру, терроризмді насихаттау немесе көпшілік орында террористік топ құру немесе оның құрамына кіру, экстремизм мен терроризмді қаржыландыру, террористік ұйымдарға адамдарды арбау және дайындау. Қазақстан Республикасы заңнамасының барлық қатаң шаралары бойынша жазаға тартылуы тиіс.